Ninakushauri ndugu yangu, mtoto wa babu, umehamiaje huko kwa Kimada? Kijumba kidogo, uikumbuki siku ulimuoa mamsapu wako, ulivyompenda ukampa jina malaika wa mbingu. Hata kama huna kiu ulimwita Malikia, nipe maji. Wageni walipoingia ulipresent, huyu ndiye mami. Leo tuko wapi? Umeshadakwa na vilowezi vilivyoachika, vimekwisha kugeuza buzi. Mke wako wa ndoa anakuheshimu, anakuita baba, lakini huko kwenye kijumba kidogo unaitwa mbuzi. Ama kweli umerogwa, huikumbuki harusi yako, uitamka na kupenda wengine nitawaepuka. Mbele ya mashahidi wengi ulimuvika pete ya ndoa, alipokulisha keki ulimbusu, ishara ya upendo. Leo tuko wapi? Ndoa imeota ukurutu, dingi uko wapi? Uko kwenye kijumba kidogo. Unabadilisha vijumba vidogo kama kanda mbili, jana kwa Habiba, leo kwa Fatuma, kesho kwa Ukimwi. Ungekuwa mama wa kubeba mimba, ungekuwa kituko, maana mimba zingine zingeota kwenye kidevu, zingine kwenye kisigino, zingine kwenye kisogo, na siku ya kujifungua ungelia kama kambuzi. Kajumba kadogo ni kama chatu mmeza watu, kabula hujafa kapomoe kajumba kadogo. Jamani, nyumba dogo ni za kuepuka, kama ukoma utawajua mitaani kwa vicheko. Wacha we, nyumba kidogo hakikupendi wewe, kinapenda pochi, imekupikia mizizi, umefugwa kama kanyau. Sisi tuliookoka ndoa zetu zindani ya mwamba, tumeunganishwa kwa penzi la agape, upendo wa kimungu. Ndoa ya halali, mmoja mke mmoja tu, tunavyopendana makahaba mmeze wembe. Hata mrembue hamtupati ngo, ndio mtoto ulivyovikuta kwenye hako kanyumba kadogo. Sasa hivi unavisomesha shule za international jamani, na watoto wako uliowazaa wanavaa viraka, na shule za Ilala wamefukuzwa, hawana school fees. Shopping ya Kimada wako ni kule mitaa ya Samora, mke wako unamvika mitumba na pale Manzese. Mji wako bosi umekuwa mji wa matanga, vitoto vikiwa ni kama vimefiwa na baba. Maskini watoto hawa jamani. Anatia huruma sababu ya kanyumba kadogo, kila mtu anamucheka sababu ya kanyumba kadogo, watu wanamuita mujane sababu ya kanyumba kadogo, anaomba kifo ajifie sababu ya kanyumba kadogo, vitoto vyako vinateseka sababu ya kanyumba kadogo, wanaishi kama wakimbizi sababu ya kanyumba kadogo, wamekosa hata hifadhi sababu ya kanyumba kadogo, wamekuwa kama yatima yo sababu ya kanyumba kadogo. Rudi baba watoto, rudi Yesu anakupenda. Rudi nyumbani, rudi mke wako anakungoja. Rudi muombane msamaha, rudi mke wako anakupenda.
umeshindwa kujenga nyumba sababu ya kanyumba kadogo, umeuza hata kiwanja sababu ya kanyumba kadogo, sabeki umeshakumuta sababu ya kanyumba kadogo, mtoto wakarithi mikeka sababu ya kanyumba kadogo, mke wako anakondeana sababu ya kanyumba kadogo, shako inaua vitoto sababu ya kanyumba kadogo. Rudi baba watoto, rudi Yesu anakupenda, rudi nyumbani, rudi mke wako anakungoja, rudi muombane msamaha, rudi mke wako anakupenda, rudi baba watoto, rudi Yesu anakupenda, rudi nyumbani, rudi mke wako anakungoja, hata kama umeshakosa, rudi muombane msamaha, mke wako anakupenda, rudi mke wako anakupenda. Daddy, sirudi home. Itabidi upitie njia ya Yesu uponye ukimwi ili uenjoy ndoa yako. Rudi baba watoto, rudi Yesu anaku